รบกวนปุ้นค่ะเหมือนฝนจะตกเลยwaiting for him to poop ไปไหนปุ้นเขาปุ้น it seems like he wanna go out he are waiting in front of the door all the time. It seems like he wanna run away or something, but cannot. Couple cannot go out. Couple cannot go out. Couple. I have to bring other dogs to pee and poop now because it's going to rain soon. Okay. Tell him, Bear. ตัวใหญ่ๆเนี่ยข้าวปุ้นดูทำท่าข้าวปุ้นทำอะไรหมีน้อยปุ้นเดินไปหาบีละนี่ไม่ได้ว่าตัวอะไรระวังเฮียนะอ้าวหนีคลี่ตัวเองแต่ขวาเป็นกลางนะข้าวปุ้นวันจ๋าข้าวปุ้นข้าวปุ้นวันจันทร์ข้าวปุ้นไปทำเอกสารแล้วนะคะวันจันทร์น้องปุ้นไปทำเอกสารที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็คืนวันอังคารเข้าวันอังคารขึ้นวันพุธนะคะประมาณตี 3 ถึงจะไปส่งปุ้นขึ้นสนามบินแล้วบินแล้วนะคะจะไปอเมริกาแล้วนะข้าวปุ้นใกล้จะบินแล้วล่ะลูกดมอะไรอ่ะลูกข้าวปุ้นมาข้าวปุ้นจะไปอเมริกาหรอข้าวปุ้นจะไปอเมริกาหรอข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นขนสวยเลยอ่ะไม่เหมือนหมาวัดเลยอ่ะข้าวปุ้นไม่เหมือนหมาวัดเลยปุ้นทำไรลูกปุ้นดมอะไรวะดูดิปุ้นไม่สนใจกันเลยปุ้นมานี่มาปุ้นน่ารักไหมคะน้องหมีน้อยเขาปุ้นหรือหมีน้อยCome on, Bear. Come on, baby. Good boy.
we go. Here we go. Here we go. Ready, set, go! Hey, come here. Come here. Ready? Hey. What? Get rid of it. Is you ready? You ready? Get another one. Get it. Here. Yeah. Good job. Where's Mama's happy boy? Yes, yes. Hey, hey, Bear Bear? Bear, can you tap pat? Hi. Bear Bear, look at your tail. Bear. Yes, say, I hope you miss me howling. I can't get a good haircut here. Yeah. Say love you, Pat. Tell her, say love you. Hey, Bear Bear, can you say love you? Bear Bear. Bear. Say love you. Bear Bear. Where's Heart? Yeah, where's Hardy? Talk to Mama. Bear. Talk to Mama. Do you want to go bye-bye? What? Do you want to go bye-bye? Tell Mama. Do you want to go bye-bye? Do you want to go bye-bye?